Пришли два оккупанта, московский и польский. Kto używa terminu okupacja najczęściej? Będą go używać komuniści z Komunistycznej Partii Zachodniej Białorusi właśnie do toczenia walki politycznej. І што гэтыя землі будуць захоплены, стануць часткай новай бальшавіцкай імперыі, гэта было відавочна. Tworzenie wielkiego państwa polskiego o nazwie Rzeczpospolita, w składzie którego mieli wejść Polacy, Białorusini, Litwini i Ukraińcy. Віленскае пытанне так і заставалася балючым пытаннем у літоўска-польскіх адносінах. Это гучыць парадаксальна і непрыемна, можа, для кагосьці, але рэальна беларусаў з'ядналі немцы. Падчас нямецкай акупацыі мяжа знікла канчаткова. Przy odpowiednim poprowadzeniu pertraktacji Sowieci byli gotowi oddać stronie polskiej jeszcze większą część Białorusi. БССР стваралася толькі дзеля таго, каб ніколі не было БНР, каб ніколі не было незалежнасці. Ці вы маеце прэтэнзіі да беларусаў менавіта за тое, што яны вас сустракалі, чырвоную армію сустракалі як сваіх вызваліцеляў? Nie zawsze jest tak, że to samo wydarzenie będzie można osiągnąć pełne porozumienie co do nas, co do pojęć i będzie można jedno wydarzenie tak samo w dwóch krajach nazywać. Калі казаць, што палякі акупавалі, то напрошваецца лагічна, што і саветы акупавалі. Nigdzie nie znalazłem pojęcia okupacja białoruska.